Kanyang laki din! Nanang, tatang, nasken nga isagana yung timaparte anwang ken baka intun umay abulan. Ha? Umay abulan kunam. O nanang, tatang, gaputa ikalay sa akong tinubyak. Aniya, ikalay sab ko nam. Ngam di mo pa'y mat-inyam amo kada kamay. Ay, sus, masapul pa eday tatang. Ay katun tapno amu mi ti agbalin amanugang may. Ha? Husto ti ko na ti amam, anak ko. Isu nga ayabam pa jenubiyam tayam amom kada kami. Sakbay aplan wanyaw ti panagkalay sayo. Kat ipasyar mo nga min jay nubyam ijay balay Darwin. Ay na, di na nga ron kahit manang. Anya, kasano mo day ta? Plano yun ti agkasar. Ngam di na kaya ti umay makiam-am mo. Ha? Kat, kaano ti ipapanyo ijay balay da tapno makisarita? Di namat kahit amapan kami di balay na. Anya, ni, kasano nga ron day ta? Ay na, agang angaw ka ka di, Darwin. Saan manang? Talaga adisidido kami ngagkalaysa. Ngam kasano nga ron nga agkasar kayo. Kadi namat kayat ti umay agpasyar. Kandi na kayat amapan kayo umulay ijay ayanda. Kasano nga ron day tangay? Kasano? Ay na, basta'y sagana tayo kanu ti maparte manang. Sumangpet danto kanulatan, inton bispiras ti kasarme. Kat ijay tayo ngagkikita kinagam mo. Anya! Ay na, dadaal samutan ti ulo ni Darwin tatang. Apay ka di anak ka. Sang kaibaga na nga ikasar ng Genovia na. Ngam di na magayam nakitkita iti personal. Ay, nga raw anak ka. Sapay ko na nangagisagana kitinuang ken baka mapartay. Ay natatang, saan analakaday tapang panunutan na. Iyam-am muna pa'y mat a Genovia na. Ngam saan ka nung aruda kayat ya babae? Di na kayat nga umay makiam-am mo. Ngam kayat na ti paikalay sa. Ay na, adamot ay ati kasta. Dayta nga raw anak ka. Ay, so nga dua-dua kiti na ya babae. Ay natatang, amangan kit dinuluklukon na lang ni Darwin. Iso anasken abagaan tayo ti kapsat ko. Ay, bagam tuman anak ka. Tano siyak ti mang bagbagaken kuan. Ang mga nuwag sakit tumanan, tinakam na. Nay, apay nga umut-utang kay ti kwarta paray. Ikatang ko kumay ti baboy kun ijikas ko iti kayan ayat ko. Anya? Wan pare, nag-text nga men. Kuna nga agiji ka sa kano iti 7,000. Kun agtara ka na kiti baboy. Tapno adda ti maparte into nagpasyar. Ay unay mo daytan anobyang. Kaslaluk-luk ko na kamatlaan pare. Saan pare? Katno kanayon lang nga i-text iti good morning. Happy lunch kun good night. Adapay chup-chup muamua na. Ay sos, nagganasin pare. Ay, naggana sa talaga pare. Kaputa adda ti mang dungdungo kada tao. Ay kasla agduado ak pare gapu iti detangan aramidan na. Agasam agpajikas sakit agpagatang iti baboy amaparte inton umay agpasyar. Ay, kasta talaga pare. Sana bale, ta espesyal para kanyak ni Lolita. Ay pare, tagaano ay aday Lolita? Diyak mo pare. Basta na maamok lang iti FB. Anya? Ay na, Maririna. Kitaan nyo man gid din ni pare Darwin. Apay ka di pare. Kasla pa nagriknak ket luklukon daya Lolita. Ay na, day tangarod ti ibagbagami kan kuana. Takasano, kunana kanukin ni Darwin, nga ilako na latan jay nuang kan baka pagkasaranda ko ma. Sana ijikas kin ni Lolita jay paglakwan na.
unay mo't dayjayan a babae, agraraman? Ay, nako namon. Isu may lagayam adi na kayat ti umay dito lugar tayo. Kunana ka no, asa kamin tula agaamon inton bisperas ti kasarda. Ay, sus. Naidumduma mo tayo nga ipagmunto maray. Ay na, saan to ang mapasamak day ta pare? Pulos. Gapo ta ibagakin ni Darwin nga isinanan day di alulita. Ta talaga a pagkukwartaan na laeng ni Darwin. Ngem day to'y met Darwin ang na-inlove iti kasta unay. Saan a pulos ang makarik na? Day, apa yan Darwin? Hanya tisang sangitam. Tatang ni Lolita. Zenubiam. Wan tatang ni Lolita. Apay, natay ka din. Ni tatang mo saan? Minsinan na kan. Anya, ay sus. Di pa'y sayang yung genuang kinjay baka ang maparte ko Ay, katuwa na, tatang. Ay, sayang pa'y barong nga isuot mo to kuma. Sayang. Ay, kan sayang di pa nagsalayo kuma iti sweet dance. Ay, ti panangigam mo iti sikat na kabayatan ti panagsalayaw. Wala kayo mo, tatang. Kasla pag ang awandak mo. Kasanaw, sang sangitam kiteng. Ay, saus. Ay, na Darwin, no insina na ka, ay di, wan ko na ma. Nya. Nagsapul ka man niti sa balay. Sa nabalay, tadi mo nakit-kita na jay babae. Andiyan kay tamaw. Amangan no adamot anak na atrese. Iso adawat ken kay ti kwarta. Ay da, agyaman ak ta nagsubling ti kaganay gayan ti kabsat mo. Wen nga rod nanang, nasaya at matlaang tanagsina da iti dayjay alulita. Takwarta laang mati kayat nakin ni Darwin. Ay, wan nga rod. No nang sarsarakan na ngamin iti dayjay alulita. Textmate na kanong nga rod nanang. Aging gaan na addaan da iti relasyon. Kasano nga ginayat da, kat saan damot ang nagkit-kita. Silpon lang tinagsaritaan da. Ay, kadyak mo akin ni Darwin. Ay, demanding pa nga rod dayjay a babae. Kita man, tamasapol ada mapartian no ang ken baka inton agkalay sada kumakanaw. Ken masapol nga adda maparti ababoy inton umay agpasyar. Aniya, ay talaga nga awanan itibain. Nakarkaro man na diyem bagana. Nga ilako ni Darwin dyan nuang ken baka. Ta ipadawat na ken kuan at ipaglakwan na. Ay, anyan. Talaga arupat kwarta. Nay, agsasaro naman ng tiring day ta cellphone mo Ada ngamin man ang textmate ko, pare. Anya, ay kit, taga-ano ngay pare? Taga kabang-ibang nga ili ka no, pare. Kano? Uwan ka no, pare. Kat Eden ka no, tinagan na. Anya? Uwan, pare. Kat amam ka rin. Inaram ko na. Ha? Nakitam ka din day babae pare? Saan ba, pare? Agkita kami to, Ay na pare, nasaysaya at ngamin kuma, no am-amum iti personal, sakbay nga inaram mo. Nalpasa, ngayon darirag ko ti panagayat ko kenkwa na, pare. Kinunahan na pa nga, ikak ka no, itupat nga oras na amang edad. Upat nga oras pare? Wano? Bulan? Upat nga oras, pare. Maamuak ka no inton malam, no anya ti pangadeng na. No ay ayatan nak nga tawon no saan. Anya?
talaga ang maparting ton dyan wang kan baka tayo. Ay na, ay sumgarak man kada kita nga ibagbagam, Darwin. Ni, haba sumgar kayo na. Naskan ang maragsakan kayo tamatungpalan terapaap kung agkasar. Aniya? Una na. At na kaming kayan ayat ko. Ni Eden. Sino man hindi taga Eden? Taga kabangi-bangaili ka no, tatang. Kano? Saan ka sigurado? Sigurado ngat di tatang. Saan nga ulbod di kayan ayat ko? Ay saos anak ko aya. Nasken ngay siguradong pay. Sigurado, nanang, tatang. Iso nga iyawi supekid din ati pa nagkasarami. Ay na, Darwin anak ko. Saan mo nga aramidan dayta? Saan akas ka rin at imangyawes iti saan pa'y asigurado? Kay, kasano pare? Matuloy yung tikasar. Pare. Ne, apa yan pare? Nalitay ka mo time. Imbes ma-excite ka kuma. Pare, saan man na matuloy ti kasar? Ne, apa yan pare? Unattended mo ti numero ni Eden. Anya? Kalpasan anang iji ka sakit 5,000. Jak mo makuntak. Jesus ka pare. Apay ngamin nga inikam iti kwarta. Kano'y baga na ngamin nga ramaten na makisabat kanyak. Pamasahin ako makano. Jesus, si kamot pare, nagtalik ka at hagos. Sa nabali pare, tulong ko na niya kanwa na. Agbiro ak manin na iti sa baling armak. Darwin anak kao, saan lang anam na minsan ngayon yaw awan da ka dagiti babalasang anagtalkam iti kastaunay. Tatang. Kas amam, yak kayat amasaksakitan ka akanayaw. Iso ati may bagakkan ka, kita ada imbag dagiti ararma mababalasang. Wan tatang. No abay mo't ngamin anala ka ama in love. Ay, awan ti dakes na ti panakainlab. Agam, adakan ka amang pili kadagiti babay. San ka gabin ngagtalag unay kadagiti text-mates mo? Tadi mo amaw, nupod nga taanagan dati ibagbagadakan ka. Wan, tatang. Kasanugay no lalaki mo't gayam di ka text mo. Ay, sos, nagaramat lang itinagan ti babay. Kasano, no kunada abalasang da, ay gam, adama gayam anak da. May sa dosena pa'y, ay sos, kan kasanungay, no makarana ka iti NPA. Wala niya. Hello, Angel. Hello, Darwin. Kumusta kan? Ay, nasaya na ta. Naragsakan man na iti pusok, iti nangag ko titimak mo. Kasta ka di? Wan, Angel, talagang anghel kay ti biyag ko. Hulog ka ng langit. Ay na, agasam man dayta, Darwin. Angel, di nakpaspasakitan Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat-unay-unay. Ikarik, di kanto pulos pasakitan. Pagyaman ako na, Angel. Kaputa sigurado ajak kabailan numapukaw ka itibiyag ko. Ngam ikarim kanyak ayatan nak itinapudno. Wan, Angel. Katanya, kaano ka ding agsabat ta? Ay na, saanin ang masapul asabatan nak? Aglugan ak tulatan iti tricycle, kat ibagak nga ituluddak ti tayan nyo. Malawin, Angel. Urayak nga rod tiyo umay mo Himala, Darwin. Kasta unay ti panaglinis mo dita silid mo. Wan manang,
Gaputas sumangpet inton malim ni Angel. Anya? Huwag manang, kamodya na. Mga sawak tumulangin. Anya? Huwag manang, isa tulungan naman gini. Ornuson tada ito silid ko manang. Alawa na. Tapno awan mo ti maibagbagang. Por Diyos, dahito ni Angel. Ay na, jak gayam kayat ni Angel. Bulsa magayam. Darwin, di nakilamangan Makikita ka. Anya, makikita na ka no. Kit bulsak mo ito. Ay na, saan gayam ang bulsak lang dahito. Ulbod pa yung gayam. Ay na, dyan kayat na dahito iti makasawa ka pa. Apay adi ka matagtagari. Agsao ka Angel, apay adi mo yung bagbaga kasta kagayam. Dahita tinadagsin a basol mo kanyak. Anya? Ay na, agawid ka Angel. Di ka nagsubsubliwan. Agsinatan. Saan Nagkari ka kanyak nga ayatan nak. Isungarot nga inalak amin abadok tagdan natan. Saan ka di nga yung bagam? Naglinis ka iti agbalin asilagta? Anya. Ay na Darwin, ingkasangwal ni Angel. Diyak kayat. Pagawidan yung tatang. Anya? Diyak kayat. Bulsak mga gayam. Ay na Darwin. Si kaabot ka bain. Kasano ay atipan na kisarsaritam kan ko na? Kasano adi mo amuti kasasaad na? Tatang. Dahil nga bain, di ka na yun ko nga ibaga idikan ka. Amumpay nga umuna ti armam. Tapno awan ti pagbabawyam, iti udi na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.